Khajani takuktai bukhoksong ang tongo modu Debbarma norok nai tongo Laibuma TV. Tirpura raijao chini tipra sarok obotike ma tongo nene ang jibono wansogi meya. Tai mokolo kalayan nei bo ang asai Manya. O jagao kaijak puruni theke no borok ni nok tongmani samani kaijagoi busa khorok nei. Asai ni torka busa sikla soka. O nogono tonglayo salayo songlayo. Norok ukulugo kisa norok no punogan ulo. Ashish Debbarma. Ashish Debbarma by Anita Debbarma hangke borok serai pangsin theke no kok Manya. Kok Manya by kok Manya ne borok ni kajak laika kajak ya koi busa khorok ni asakha. Tabuk suk jora borok o nogono tongko. O nok watui puro phai puro borok o jaga no thopuro sapuro satong watui phai puro o jaga no busa khorok ni toroi asuk ungkha. Omo tui nok sini tipra sani bisingo tongko nei bisa sajangnai abahai nok ang khakau simaya ang norok no phunugan bisingo phainen bagai yang kisa phachidi borok nok no busa khorok ni tui nai buma bufa oro tonglai meni bahake tong bahake sa ang norok no kisa phunungnan musungkha busuk tor onok ang sasung rokowai nei yakung phlogoi thukangke ang sasung se sak thotok ya khai o jaga no busa khorok ni tui thuo yang borok ni songmasa marok yang kisa phunung paisidi orono songo orono sao orono poriru busa khorok ni pori class 5 o kaka khorok sa tabuk serai masa te ki kusu masa tongkho nok wa tui phaipur yang te habu satung tungpuro tongo me tin bo hamya khakrupjak obustui khe ma tongmani chini tipra sarok sing ti kisa kok salayana gesing Bobi kisa kok salaisina chini nok malik phai sok pai ke ko bo ase phurun theke ne kok Manya bo sawa bini nok hamya yango bo wa kebeng khawni hani hai tabuk wa tui season ba tikisa tin khakrupnan nene o jagao bo kaisa tang borok khorong na hingkangke ko o para ni bumorok tamkha Pipin satu para bibin sadu para na phone number rok madaman phone number yang kise sabasidi phone number kise sagad do 8414055803 teise sabila 8414055803 on number call khlai kangkhe borok by contact khlaine o jaga phai mannai gabor di area yang tikse thangkha gabor di malasine gabor di o phai nai o jaga bibin sadu para dangkamo bibin sadu para hingka nangkana o jaga o phai sok bachine bongnogo engke tikisa ang kok singna musungman hingka o jaga o norok asik oba hengui tongo kuno sarkarni subida rok man te tong Maya kuno Maya nok ni kuno Maya kuno bata ni kuno Maya bata Maya nok bo Maya kon bha Maya kaka khete da tongkho krikha theke 4 bosor kaka thime em norok tam khlai salaja eko samtango saota khajane takok bukhok song norok nugui man khana chini tipra sarong bisingo omusuk kapal hamya tongkho kahama thuna karele house mathu how thoi ri boi mathu obotui kapal chini birman tipra sarong ni bisingo abusuk tongkho nei kebo poito saklak mokol bai thangang norok no tini phunuknai norok no khana ang norok no taisingo phunukaba chukyu ma thuna karele iriwo ma thuna karele house borok girogoi thulai jao how girogoi thura karele nok kahama tongnai karele 300 se kising misik obusuk jora chini tipra sarong ni bisingo kapal hamya tongjako najige no manna khe manano kebo nok 3-4 ta manai tongo oborok no rejagya kebo bata 3-4 ta double manai tongo borok no rejagya mana khebo manai tongo rejaya khebo rejagya nangui tongo obotui kapal birman rok no sing tikisa chini tipra sarok je bokha kaham rok norok nugui buskango abukdi borok no chubana bagai sing tikisa buskango abuk phaile kangke sing sawana hai ma tongo